Jogu finál Segunda Divizaun Liga Futeból Timor-Leste ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili domingu ne'e entre Aitana FC kontra Santa Cruz FC. Jogu foin hahú, ekipa rua tun ho jogu ne'ebé mak kuidadu tebes tanba ekipa iha ambisaun boot hakarak sai kampiaun jogu Segunda Divizaun iha tinan ne'e. Nune'e jogu kontinua la'o, ekipa rua lansa kontra-atake ba malu ho kuidadu tuir estratéjia jogu ne'ebé ekipa rua iha. Ho nune'e ekipa rua komesa halo esforsu maka'as tenta atu marka golu ba malu, maibé difisil tebes tanba defeza ekipa rua nian sólidu tebes hodi salva bola ne'ebé lansa husi jogadór sira, nune'e skor mantein nafatin 0 a 0. Maske la rezulta golu, obriga ekipa rua nafatin koko halo atake maka'as liuhusi bola ain ba ain, maibé la iha nafatin golu ruma maka atu akontese to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin deskansa tiha minutu balun, kontinua ba jogu segunda parte, ekipa rua iha ambisaun aas hodi lansa kontra-atake ba malu, liuhusi fó presaun ba malu, la hamate espíritu kompetitivu husi ekipa promovidu rua ne'e hodi lansa atake ba malu, maibé la iha nafatin golu ruma maka atu akontese to'o termina jogu segunda parte remata. Lori vitória ba klubu Aitana FC, promovidu ba Primeira Divizaun, hetan tasa rotativa ida, medalla inklui osan hamutuk 10.000 dolar amerikanu. Terima kasih untuk Aitana. Kita tahun ini memang kita punya sudah bilang sama Presiden Dora, kita punya targetnya untuk ke Liga 1. Karena tahun kemarin Aitana sudah turun ke Liga 2, saya mantan pemain di Aitana juga. Jadi saya mau gimana harus saya menjuangkan Aitana kembali ke Liga 1, itu yang saya datang tahun ini. Untuk saya terima kasih Tuhan, untuk saya punya fans dan keluarga semua untuk bantu saya, untuk doakan kita, untuk Aitana sudah kembali ke Liga 1, untuk kita sudah juara satu lagi. Em primeiro lugar, ha'u atu esplika de'it katak esforsu sira ne'ebé ami halo la'ós fasil. I ha'u konvida jogadór estranjeiru ne'ebé iha mós agora daudaun nia leva hela pasta hanesan head coach, nia uluk joga duni Aitana, ha'u dehan ba nia, ó mai mós ha'u hakarak fila ba Primeira Divizaun. I di'ak liu ita juara. Entaun esforsu sira-ne'e ami halo, servisu maka'as tebetebes entre estrutura no mós iha, no mós jogadór sira, nune'e ohin loron ami bele atinje duni saida ami-nia mehi. Tan ne'e ami hato'o obrigadu wa'in ba Maromak, ba matebian saudozu sira hotu, ne'ebé fó liberdade ba ita, halo juventude sira bele goza duni ukun-an ida-ne'e liuliu iha vida futeból. Tan ne'e mak hanesan prezidente ba klubu, ya, hato'o agradese boot tebetebes ba ema hotu, ba sé de'it ne'ebé ke durante ne'e apoiu ona klube Aitana. Liuliu espesialmente ha'u hato'o agradese boot ba ha'u-nia kolega, amigos, Nano Sport, ne'ebé nia mós apoiu ona ami, ya, durante halo preparasaun to'o agora. David Gonçalves, GMN.